tele na ua manogi e se male sasala. E tele mana'o o mo'omo'oga o fautuaga ma upu o lagona sa afiafiga o saifaaola totoga. Oi la'u pele e tasi lava le leo ou te mana'o i ai le suamalie ona i ou laugutu ua faanaunau i ai o la'u vaai. Sesuga lau pele se i tautala maia se a e se mea o te faia mo oe le u'u manogi oe e tafe ifo i lo'u tino e. Lou tino momosi lou lalelei avea ai oe e fai mo'u sei o la'u avei o te tu ai i le olaga nei. Le fili e le moe mana'o ia oe, le fili e le mapu e faaleaga ia a'u, le fili e taumafai e faasese o manatu. O faitotoa e le manaomia e ui mai ai e taumafai e segia le lufa moni ua faavaeina fiafia. Na ou solia i vaele tiapolo mana faiga leaga lenei alofa e le mafai e se oli ona toe tatala. Sesuga lau pele se i tautala maia se a e se mea o te faia mo oe se u'u manogi oe e tafe ifo i lo'u tino e. Lou tino momosi lou lalelei avea ai oe e fai mo'u sei o la'u avei o te tiu ai i le olaga nei. Ou te faatalofa atu lenei aoauli o le Aso Tofi i le agai atu i le faaiuga o le vaiaso. Ia, seu mai foi ia le tautua o le siufofoga o le laumua mai lona ofisa autu i Ponalua i Niu Sila, ia, i lona ofisa i nei i Lalai nei, i Samoa nei i Lalovaea. Ia, ou te manatu sa folau manuia lo tatou atunuu nei vaiaso, ia, aemaise lenei Aso Tofi i fuafuaga tiute ma galuega ua totofi ai e lo tatou matai tatou e galulue ai. Ou te talitonu foi, ia, ua amata ona foi ma toe ae aoga a le fanau, ia, e le gata i si o tatou atunuu, ia, e faapena foi i nā atunuu ai foi ua tapenapena ma tulaga masani lava tatou i Samoa i le tapenaga o fanau latou ia o outou e usu lava le toatele ma agai i fale faatali pasi foi ia agai i le fanau a ia po o le nofoa afi foi i fanau ua masani ona o ai. Faatalofa atu ia Erica ma oe lea ua mafuta mai. Ia Tala Robert, ia Sina Leo, pei o paaga masani lava nei a le tatou leitio. Ia, faatalofa atu ia te outou. Ia, faafetai foi i le aufaigaluega ia Tufue Tasi ma Ieremia, Ana Savelina, ia, o Mari, ia, lea ua mafuta mai Niu Sila sa tautua mai foi i le taeao. Ou te vaai atu o le aso muamua lenei o le usa ia tasi talu ona toe taliu atu le faigamalaga sa i ai i aiga i Salafai, ia ou te iloa ua la oti le uso e toe fia foi mai i lo tatou atunuu a misia Samoa, ia faapena foi i le tuafafine ia Ana. Ia, loaloa le tatou aiga faalogologo ma le au faafofoga e masani ai i luga o upega tafailagi, ia i lenei aso, ia faatalofa atu ia te outou, faafetai tele lava ina ua maua foi se fesootaiga. Ia, e i ai le tatou Malo sa malaga i si o la aiga i Amerika Samoa, ia, o le a tatou faafofoga i ai i ni tala foi o le motu i Gao, ina ua toe foi mai Ga'i. Ia, e eseese lava foi tala, ae o nisi, ia, e maua ai foi ni nai vaega tatou te faasoa manatu ai foi lea, ia, aua le tulaga foi lea, e le gata i outou silafia le, o le auga lava, a outou malaga mai e tapenapena ai foi lele malaga mai i inei, a i ai se fuafuaga foi lea e fia agai i Tutuila, e Amerika Samoa, a la ua i ai le tulaga foi, oh, lea la sa faatalanoa le vaega, o a tonu, o fea le mea e alu i ai le ofisa lea, o ai e alu i ai, o le teine ma le tama, o le a le taua atu lava igoa, e omai lava, e omai lava laua e tau atu igoa, o le teine ma le tama a le tagata ia. Ae foi lele i le mea o le agai i le ofisa, o ai e faatoa i ai le mataupu lea, o a ni mea e toe fia faaleleia ma tulaga o la e matagofie ma faaauau pea ia auaunaga, e le gata o le taunuu o le vaa i Amerika Samoa, ia ae faapena foi la i inei ia tatou latou ia, aua o le mea mautinoa, toatele i latou ia ua faimalaga e faaaoga le tatou auaunaga vaa a lalo, le vaa fou lele ua i ai, oka se manaia o le vaa $70 lea ou te faalogo, ia le tau o le agai i Tutuila, manaia tele. Ia, ae o le mea lea, ou te faatalofa atu ai i le tatou Malo faaaloalogia, talofa lava Katarina Amosa lenei foi aoauli matagofie. Ia, talofa lava. Ia. It's not on. E le o on mai. No on. Oh, oi, ia. Faatalofa atu i lau susuga Tasese i lenei aoauli matagofie. Ia, faatalofa atu foi i le mamalu ma le paia o Samoa o lo o faapea ona silasila mai ma maimoa mai. Ia faapea foi le Ofisa mamalu i le laumua i Wellington, lau Afioga Afamasaga, ia aemaise foi tuagane ma uso o lo o galulue. Malo le galulue i lenei aso, ae faafetai i le Susuga ia Tasesa ia mo avanoa foi ua toe feiloai ai i luma o nuu ae le o tua o nuu. Ia viia le Atua. Ia, o se faapai atu lea i le aemaise uo ma e ma aiga ma uo mamae o lo o matamata silasila mai i polokalame i lenei aso. Ma lou faaaloalo lava, faafetai. Katerina, ia, malo, lea ua fetaui fola i le faatalofa foi i lenei aoauli. Ia, matau atu, ou te iloa o le sei lea sa tau sa tauaveina e le tamaitai lea ia ia le Heilani ia, lea ua vaai atu ua e laeiina mai lenei, vaai atu ua e, ua e laeiina mai lenei aso pe a matau mai le atunuu oka se la lelei. Ia, se i fai se tala, leaga lea na gata tatou talanoaga foi lea Katerina, ia i le taimi talu ai, a o le i alu le malaga, leaga lea foi ua tulata le taimi e toe foi ai le faigamalaga i Aotearoa. Ia. Ia, o a ni foliga, ua leva ta te le i toe oo ai i Amerika Samoa, ua galo atu foi igoa o teniti i Amerika Samoa latou ia. Se aumai se, se foliga amata atu i inei, o a ni tulaga sa i ai a le, a le faigamalaga ma tapenaga a o le i tuua le tatou atunuu mo Amerika Samoa? Faafetai mo le fesili i lau susuga. Ia e sao lelei lau, lau, lau saunoaga. Ia, e sao, ana e le, ana e le saunoa mai le sei, ia, o se fiafiaga foi lea, aua e le i ai lava lou manatu i le sei mumu. Peitai, ina ua tulai mai le tatou teine, oka se manaia ma se i le tapuaiga a si o tatou atunuu. Ia, a o le faigamalaga i le motu o fiafiaga, ia tatou o ia faapea, aua e moni lava, e tagofi lava latou fai mai o le motu o fiafiaga. Ia, manaia le malaga, e tele foi mea e foi lea e aoaoina ai tatou, ia aemaise nisi o lo o fuafua e faimalaga mai, ia ae fia malaga i Tutuila po o Amerika Samoa. Ia, sa o ese i le aso 11, ia, o tele lava mea, tele lava mea lelei, tele foi mea leaga, e tau ia ona fai ae e aoga mea tutupu e aoaina ai, ia ae o lau oo mai foi ma talatalanoa ma le tuagane ia Tasesa, ia e sao lava, e mai lava le aso na o ai na o ai le vaa, manaia le vaa, oka le manaia, manaia aulelei o le vaa, manaia foi lona pasese, na o le $70 i le alu, 70 le sau. Ae peitai, o nei mea uma, e oo i le taimi la e oso ai i totonu o le vaa, ua e matua lailai le mo le mea o le foi lea tamoe atu i i, alu i i, alu i i, ona o le a? O le le mautonu mai o tagata ia e faigaluega ai, eseese lava. Ia e le faapea la ua fai atu o ni leaga ma ni faaletonu, ae aoaina lava tatou i nei mea e tutupu mai. Ia au lava ia, ia, pei ona ou fai atu, o le vaa ia e matua 100%. Peitai, ina ua o le faigamalaga i totonu, toatele, le iloa pe oo i le 300 pe 400, 350 pasese. Ae ina ua o le, ua alu le malaga a le vaa, ia na fai mai o le 10, ia ae peitai na alu i le 11. Aua o le o vaa a tatou ia o Tutuila, fai mai le tala pe taunuu lava i le vaveao, e tu, e seiloga lava e ta le 8 i le aso sosoo faatoa kilia le vaa. Ae le pei la o vaa ia e omai Tutuila i Upolu, o le taimi e taunuu ai kilia foi loa le vaa. Ia o pei o nai mea na na faaletonu ae ina ua ma foi mai Tutuila na ma oo lava i ai i le Ofisa o Vaa foi e fai foi i ai le fai ai se concern foi lele, se fautuaga i ai, ia ma ma faapea ona fefaasoaai ma le aufaigaluega. Ae i lau vaai i ai Tasese i le vaa, o le vaa o le matua manaia o le vaa. Peitai, a ou vaai, oka oka e, e matuai faaletonu le vaa i o tatou lava tagata. O le vaa o le vaa Samoa, a o ai lea e o ai? O Samoa. A o le mea na tupu, oka oka e, e fai lava le upu faatulou i le mamalu o le aofia. E a foi, e matuai, e pule lava oe pe sa ai le meaai, lapisi, ae ou faapea, oh, e tatau ona foi lea, tatau ona tausi lelei le vaa, aua le faaotaota i luga o le vaa ma tulaga faapea. Ia ina ua iloa foi, le iloa po o momoe le au seila, ua le omai e fai le latou tiute i lena po. Ae manaia le vaa i ona tulaga uma. Pau lava lena o le taimi e foi lea e amata ai ona gasolo le pasese i luga, ia aemaise nai tina ma tama matutua. Ia o le pau lena, ae manaia le tafaoga ua ese foi lea tafaoga ua e ma e ua le alofa ma le agalelei o le Atua. Aua e Tasesa e le faapea o se a o le le agalofa ma le agalelei o tagata, ia ua manaia ai le tafaoga i tupe ma ma meaai o le latou alolofa e faatafafao maua, ia viia le Atua e le o maua ae o le alofa o le Atua e ese lava le agalelei ma le alofa o le Atua i le ma malaga. Ia ua foi mai foi, ia fiafia lava i mea ua mafutaga ma aiga na o e asi ma faamautu ai. Manaia le faasoa Katerina i le tatou auaunaga vaa aua o le vaa fou. Ia, o le vaa fou. O le vaa fou le tatou sa lea ua faimalaga nei i le va o Amerika Samoa ma tatou. O le tulaga foi lele i totonu ea malulu potu Katerina faamolemole ia aemaise le e lava nofoaga foi lele e malolo ai, e mafai ona taoto, tulou lava foi se pasese foi lele e fai se malologa. Aua e moni lelei lava, o le mea lena e alai ona faatuatua a tatou faigamalaga e o atu i inei, e vave ona taunuu le vaa. E ala ona faatuatua e fua i le taeao lea ina ia taimi foi lele e taunuu ai kili ua faatoa kilia ai le vale i le taeao ia mai Samoa. Ia, e, o le isi lava lena mea, atonu e le o faia le tiute a seila, aua ua ou mafaufau ina ua taunuu le vaa i Amerika Samoa, na ou fai ai i le tama o le aiga e alu e sue mai se pulumu vaeane le mamalu o le atunuu, se i ou faasaga la e tau i tina ia. O kaka fefe, ae tailo pe faapea i o latou fale, ae tailo foi i le vaa lea e alu i Savaii, le va o Savaii ma Upolu, a o le vaa lea e alu i Tutuila, e 8 itula e alu ai. Ae na o le tutu ifo lava o latou lava mea, ae taatia ai lava ia lapisi. A o le mea ou te ofo ai Tasesa, o lea e i ai le pin tele lava, pei foi o le vaalele, a tatou o i le vaalele, e announce mai lava e le teine, a i ai se lapisi ia tuu i le pin. Ou te le iloa la i ai, ae ana ou saila, maumau pe ana faapea o lana filifili au e saila i le po na, oi ae, ou te alu atu fai, tina, se i faamama lau lapisi ma fai mea. A o le isi mea Tasesa, e eseese poto, o le isi poto matua ova lava le malulu. Ia, a ta nofo ai la, o lona uiga, e uma ifo ua flu pe a. Ae o le mea e faanoanoa ai, ae o lalo, ui mataulia e 8 itula le alu ai le vaa. E momoe ai i luga o foloa, e te alu atu lava ma lou solo pei lava ua vaai i vaa la e alu i Upolu, i le va o Upolu ma Savaii. Ae e ese le manaia, e i ai foi le isi foloa, o le mananaia o latou nofoa e mafai, o le potu la lena na matou e faaiu ai, e te mafai ona e taoto i lalo, aveese mea foi ia o arm foi lea o le nofoa, ae taoto lelei ai. Ia, a o Tasesa, afai la e te susu i tua i le foi lea i fale lea e taua, ia, ae le faaeteete te soli, o le uiga e te ese lou matua ma se toeaina ua e. Ia, a o mea na, I think e Tasesa e, ia, faamalulu atu foi, manaia ae fai se fautuaga i le shipping, a. E tatau ona faamama lelei fale la i tua vaeane le paia ma le mamalu, leaga e mataga, o le vaa o le vaa Samoa, a lea e o atu ai ma palagi. Na o atu lea o palagi i tua, ae ou faapea, ai ona se le iloa pe faapea o na o palagi e fai mama ai loa ma teuteu ia fale ia lea taua a. A ou faapea, oka, fefe ae faafetai lava, ia na o le pau lava lena o se, ia ma le mea lava lea foi lea e le lelei lava le service ina o afai i le eseese o tala a le aufaigaluega a i le Ofisa Vaa. Ia ma le isi fautuaga Tasesa, o le TV a, mataulia o tatou fanau e le e eseese uma age, ae tatau ona ave foi le shipping, tatau ona fai ni ata foi ia, ia o le a le mea e tuu ai le Sound of Music ma foi a Titanic ma, ae avatu ata oka oka, e le manaia foi lea e palalauvale ma mai lea o ni ata la e matamata ai. Ia si loomatua ia la e moe lava le loomatua, ia o tamaiti ia, ia na o ni manatu na e le faapea e fia, ae. Ia, se i fai se tala, tatou see ia le motu i sasae. Foliga o le, ua i ai le, i ni mea fou ua faafouina ai le tatou motu i sasae, faaosofia ai le fia malaga atu, aua na o le vilivili mai lava foi o, o le vaega lea i Tutuila, ia ua, e le, ia, e i ai se taimi e asiasi ai foi i le motu i sasae, ia, a la e, o le a le tulaga o i ai le tatou, tatou motu i Tutuila? Manaia, manaia le fesili. O le pau foi lea o se malaga i Tutuila. Aua o le tausaga lea na ou sau foi i faalavelave i le aiga na ou oo foi i Tutuila. Ae pau lenei o lenei tausaga, ia ua o ifo ia nai aiga foi e ave maua e faatafao i le isi itu i Tula, i le itu i Sasae, ia po o Gae a, i le isi ia Tula, le alu lea i Tula. Ia oka oka e, ae e ese le malie Tufue, o le o le fale o matou lea na matou i ai i Pagopago, ae alu atu loa le pasi fai atu, Oi fefe vai lea i ai lava pasi panikeke a a Tutuila i aso la. Fai atu, oi vaaia, ia e sili lava pasi a Samoa. Tusa. Ne i te i ua pasi loa ma le vaega lea. Sa ou i Tutuila i Amerika Samoa i le taimi lena, o le mea ou te ofo ai, aua ta te oso i totonu o le faitotoa foi lele, oka se sipika foi lele e faafeloai mai aua e paula le vaega tele o le pasi, a o le patu la, a ta te ofo, o le mea ou te ofo ai, ua masani ave taavale o pasi ia, aua e fiti lea, le faalo foi lele, e na pa le fiti mai tua le patu i le musika tu le pasi. O la, o la tulaga la i ai i le taimi nei. Pei lava o lou faalogo i si o matou aiga, e le o toe tele ni pasi a, fai mai, talu lava ona alu ese le isi fale, fale i'a le Samoa a Packing, aua la ua toe nei o le Starkist. Ia, pei ua leai ni pasi aua na ala foi ona maua pasi e o ai e aumai le aufaigaluega i le leva o le po a. Ia, e. Ia, na, o le fai mai o le Samoa, Samoa Packing. A o le fale i'a lea ua i ai nei, e le isi na mea tasisa, matou o atu nei i le aso nei, matou o agai i Aua ma alu atu ai e, matou pasi atu loa i le fale faigaluega. Oh, ka o ka pei o tamaiti aoga, le toniga foi paepae, O le nonofo mamā. mai fafo la e le, o fai atu, ui talofa e, fai mai le tala a si ou tei, o le toatele o la, o tamaiti uma Upolu ma teine Upolu a, faapea, ia, faapea, ia, pau lava o le, o le mea foi la ua fesoasoani mai i latou aiga ma, ia o le isi la aso, na alu atu ai le, le isi matou o, matou o loa i le itu i sisifo, lea e i ai le vai lea e i ai le vai le le mea foi lea e i ai le vai laumei. Ou faapea, o le a le laumei? Faapea atu ita na o Upolu e i ai le vai laumei lea e o atu tagata. Ae fai mai leai, o o lea e fai faapea, lea e pese ai le pese laumei faiaga a. Faapea, a o le vaai la tasesa, o la e fau e le i uma le project lena, la e fau le mea mataaga lena mo le vai laumei. Ia matou oo atu i o i, faapea foi ita, ai e leai ni nuu faapea, Fagamalo. Fai atu, ui, na o Savaii e i ai Fagamalo. A o le mataina tasesa, o lau vaai, e alu lava i lalo, alu i luga o le mauga. A o le manaia o le lauusiusi, a o le matafaga faatoa e maua ai i ina i le faaitu lena, le paepae o le oneone. Ma le tala la lea, so o se meli e alu atu i Tutuila, e alu e ave, e fiafia palagi e o e explore le lanu meamata o Lauti. Matou o atu nei ma le ave taxi lea fai mai, ia o fuasaiga lea. Fai atu, ia o fea e ave ai fuasaiga faapea, ai o matou o atu ma se ao fuasaiga e fai ai le vai. Ae leai o lea ma te, oka le manaia o le o le itu, o se o se atu o se o Tutuila pei e mauga a, alu ae fai mai la, po o le a le mauga lena e oo lava le pasi e ave ia turisi ma matamata i le. Manatua o le tulaga lea ua i ai Amerika Samoa, e le lautetele a latou auala foi lea, a o taavale la ia i Amerika Samoa, o taavale lava e gata ai taavale tetele foi ia. Taavale, a E o te le le vaaia i u, inei i ia, Upolu ia a o le le tele o u ia o taavale a. taavale, ia le isi lena mea ma te omai loa ae tomo lava fai atu, uia, o le a pe se maliu ae fai mai, leai o le maliu o le tuaa o o le kovana. O ata tasesa fai atu, uia, faafetai lea ua mai tonu a le maliu. Le maliu o le tuaa o le kovana, oka oka ai. Ia na, e le uma tala malie. A o lou vaai i faleoloa ma, e moni foi lele, ia o le faapea tatou e taugofie, ae a e tago e foi lele e faaliliu tālā Samoa, ia e tai tutusa tutusa lava, saolelei. A o le nuu o meaai faapea. Taumafa. Aua e i ai latou mea na tasesa e tau o le food stamp pe po o le a foi lele, o le toatele lava o lau fanau, ia ua faalogo la i le aualii ia ave taxi, o le toatele lava o lau fanau, o le toatele foi lena o le food stamp. A e fika la i ai, a maua le food stamp i le masina, ae, ia ua, e le, e le alu sau tupe e fai le faatautoaaiga a. O ai la se isi o le matou ofisa e fetaui ai le faatautoaaiga? E pei e fetaui ai Tupue. Wai, wai, e aoga i tana foi toatele tamaiti a. O le faalogo, fai mai, fai atu lou aunty, Sole, E leai se mea e toe tigaina e faatau sou oso. Le la ou alu atu i tua o le fale, lako kapoki, aoao uma mai meaai a. O e vai a pusa tuna, pusa peanut butter, mea uma. A o mea aua e le, o le mea, o le, o le tupe mai le Malo, e le, e le aumaia la faatupe, a o voucher na e o ai e fai faatau. Ia o le toatele lava o tamaiti, a, taimi o, mai taimi o le Koviti, ai. O, ka o faapea atu, ia le tioa, mimita nei. O le atunuu o le taumafa, aua le tama na i ai le Carl's Junior. Ia ngā la. E pei na. O lea ou te faalogo Katarina, o le motu, e mo'i o lea e tele le taumafa foi. Ia, ia. A o lea la e tele ai le matai, le tasi o mataiai foi lea le tatou atunuu o le moa Samoa, a. Ae o le, se i fai mai lava se report, e faaaoga, e te, e maitau e Olo i le taimi lenei o le faaaoga e, e o tatou tagata foi o le moa Samoa. Ia, faafetai mo le fesili. E pei o le mea lena e mataina, o, a kuku ē mai nei, koko ē mai nei moa faapea, e, kai ke, e fai se kou lafu moa? Fai mai leai. Oi, a o ai e ona moa la? Fai mai o le moa a le, a le, a le ulugalii ai se, e ulugalii i tua. Ae vaai e, e taanoa lava moa. A e fia manao lava oe, faapea o le aiga i luma, o le isi, a fia manao lava i se moa e fai ai le, le meaai i le afiafi. Ia na o le kape lava o le moa ae ai fai atu, e le faitai la. Fai mai, ou faapea Tasesa, ai o le nuu o le meaai, a foi lele. E, ou fai atu lou aunty, o le a la le mea? Fai mai, ia, e sau lava le isi food stamp o le isi masina, o la e fau pusa moa ma a. Pei foi lele faapea, le tioa, e se i fai lava sau tala Tasesa i le uafu ina ma taunuu. Ma taunuu atu, la ua ready uka a tagata ia mai nei i Upolu. Ia. O laku loa interview le isi toeaina na fai atu, oi o a ia mea? E fai mai le toeaina, o, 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 o pailate, e faaigoa pailate, Pailate. Le aumai i le vaa lea la laku a. A ou fai atu, oh, e fia mai? Ia, e depends lava i le tele, le lautele ma le maualuga. Ia, ua lao mai nei pusa moa, o pusa wahoo, pusa, ia na mai loa lea o le, o mai loa kama le ofisa, sai uma i le Wrap pepa. uma foi lea. Ae kusi ai le numera. A ou fai atu, ae fia la le paelo lea? Fai mai na o le 40 e aumai e. Fai la lau tala, fai atu loa si toeaina, oh, e ke malaga la? E fai mai si toeaina, ia ou te malaga o le faalavelave le matou aiga. Faapea la Tasesa, oi, ou fai atu loa si toeaina, te iloa oe, mea na e le maua ai matou i Niu Sila. A o au, a i ai se tagata o lou aiga i Tutuila, na e manatu koe oe, sau uma i Tutuila sapalai. Ia ua matou Tasesa, e kau lava se tinipusa e aumai, ia ai seiloga e tausaga faatoa sau se tinipusa. A o Tutuila, faapea, se vaai, ai o mea, ia a o mea ia, o fai atu si toeaina, si tamaloa, o le a la ia pusa papae mai, o pusa moa, leaga o la e tau mai sioki moa i o i Upolu a, a ou faapea i lafu moa ia e tata, a na o au na na o le faape, faalalo ae tuu. A la, ua o Amerika Samoa le ua na ua sau ai nei le tatou pusa foi lea siusiu pipi, Ia, tulou lava ua, faafofoga mai le atunuu. O lea sa, o Tutuila la e lau mai ai faa, fai faa, Ia, sao. faaoso foi lea aumai. A. Ia sao, e sao, e saolele lava le faamatalaga. Ua ou faapea, ia, o si ou, o si ou aunty lea na ou alu e asi, e pei lava o se uso ia te au. Pau lava le mea e popole ai o le tupe e fai ai le lotu i le Aso Sa. A o le mea o le meaai, ka alu atu susue fai atu, e le ni, e le faapea, o matou foi o Niu Sila e moni lava, ae e fai lava faatau i vaiaso uma. A ou faapea, ia, ai o le meaalofa lea a Amerika ia, a foi lele, ae sao ai lau saunoaga, e faapena, ae mama'i lava, aua Katerina, faatalofa atu ia latou ia o Kaifofo lea e mafuta mai, e tama oe, o Faafouina lea e mafuta mai, talofa la le faatasi mai i Papatoetoe Aukilani. Oi, i, Ia, faatalofa atu ia te outou le mafuta mai. Ae e sao lelei lava, o le motu e, o le mea lea, o le leai le suka paepae lava lea a Amerika Sao Samoa, a, lelei. la la ou te iloa la e faaaoga E la. oo foi i ula ia, pei o ula ia, i, e fai mai e $3, fai atu lau tala, Sole, ia, e sao lava, e i ai lava mea e pau, e i ai mea e, a, foi lele, a ou faapea, ia. Ia, o le tulaga o tatou tagata ia, lea ua galulue nei i Amerika Samoa, i le faatalanoaga foi lele le va o le, le, le mea foi lele, Ia, ia. le Atoa o Samoa. Talu ai nei lava, na pasia ai le, le 2,432 tagata e maua avanoa e faigaluega i Tutuila. O le taimi nei na 2,355. E le i atoa le la e mananao mai aemaise lava la i le tatou fale i'a, la e manaomia lava tagata e malaga atu. Ia a o la e talitali la i le taimi foi lea e uma ai ona fau ia le fale lea a le kamupani, e o atu nei i tatou tagata faamautu ai. I ina la. O se tulaga lelei tele lea o lo o i ai Amerika Samoa, le tulaga la ia i le mea taumafa, oi oi. Ia, e sao lelei ia. Ia, tuu mai la ia tatou i inei, ia, e tatau foi ona, o le mea la ou te fai atu ai, E tuu mai a tatou i inei i Samoa, o lea e maualuga atu le fuainumera o tatou, o lea e numera tasi tatou i le mea lea o faamai le pipisi, suka ma le toto maualuga. Ia, a o lea e tau, ia o le mea la lea e fai atu ai, tele o le taumafa i Amerika Samoa latou ia, ia a o tatou i inei, e tau o ia le, a lea e mama, a lea e gasegase lava le. E sao lelei lau saunoaga, o si matou aiga lea na mai ai, ia e mai, faamama le toto o le isi, ae ou te matua ai, ia o le isi tama e mai foi. Fai mai, fai mai le matou aiga, na o tagata mamai lava. Ou fai atu, ia agusa, fai atu Tasese e le faapea, talu le ma malaga mai lea, e vaai atu loa aumai se moa foi ia, moa ia e sili lava ai na le suavai. A foi lele e sili foi ia ita, na ai lava na o le ulu ma le miti. Ia ae paga lea, ua tasau nei Tasese o le matou aiga, ua na o tamaiti ua le iloa valu le, ua, ua, fai atu, e se tuai se, ui e leai, fai atu, ka fagogo. A na ma le o nei i Savaii, e ta te le vaai i le aiga la e fai le suavai, la e pusa le umu i le Aso Sa. A o matou i Vailoa, oi, faapea lau mea, fefe e i nei, a foi lele ua, ia, ae, ae, ae tausisi lava i le miti ma le, aemaise lava matou ia e omai fafo, a, o le miti lava ma le ulu. E i ai lou teine sa sau i matou aiga lea i Vailoa foi, a, le afe lea i Vailoa e alu i Tuanaimato, ia la sa omai la nonofo i ina. Na fia taumafa la i se miti, lea ua taua nei le miti lea, a, ona fai mai laia, pei se tuai. O le matou tuai la foi lele faaopoopo na ave lea i ai. Fai mai la ia lou tei lea, le tei lea o le matou aiga lea i ai, le valuga la o le popo aua o le tagata. Mai, e valu alu, e le, e le i taitai le itu popo e tasi foi, e sau se fa, se fa uma le, valuga le popo, ua le mafai ona manava foi lele a. Soso atu loa si e se a le malulu ia, ese le vevela. Na o le mea ke ua faafuasai atu ai na. O le a vavae ia Katerina i musika. Ia, talitali mai faa Ia. Lo nisi o vaega o le tatou polokalame o lenei foi aoauli ae faafetai tele foi latou ia mafuta mai. Afai o na e te au selesele le valuga o le popo, ia fai lea ia tasi ma Ana, le sai Samoa. E lelei valu popo. Faasao atu la e tasi le velega o le maumaga lea i ai. Tele mea na soli, ia vao na soli nai lo vao na vele. Ioe, a matuai manaia tele ia le, o tama la na lea e tasi ma Ana, na omai nei valu popo, fai le suavai, tama ma teine sasao ana ma toe foi atu, fesili ane la i ai i le faiga o mea o O le, o le, o le sua i'a. O le sua i'a, ioe, sua i'a e leai se popo. Musika, ia, toe tali mai ai lea le tatou faaauauina le tatou tautua. Alofa e. Taunuu. Nai musika le aoauli, ia, a o faaauau le tatou tautua mai Samoa, ia, e faatalofa atu ia i latou ia mafuta mai ia Simi Huko lea ma e mafuta mai i Christchurch. Ou te manatu na e malulu tele outou i lenei aso. Manaia ae text mai sina maluluga mo matou i inei e fai si vevela a. O le tulaga lea e i ai le tau o tatou i inei Katerina, a, o lea lava e i ai tatou tulaga lapataina foi lea o lapataiga o mea ia o le galu. Ia, ia. Leaga lea matou, ua e vaai i le matou vaa la le sa tu, sa tu tu lava ua le lava faatafa i o la e, a, ae Sa taumafai atu ai nisi o le o nisi o nai tagata sa i ai e faasao mai e, e faaola mai si tamā Saina lea sa i ai, a, sa i ai i luga o le vaa. Ia, ae e faafetai, a o tulaga na le, e ese ituaiga galu. Ia. Katerina o le aso lea mai le aso, le faaiuga o le vaiaso. Ia. E le, e le sau le galu se mea e tasi. E ta, e, e galu solo foi lele e fati pei e taavilivili le, Ia. taavilivili ane le isi pito, ta, ae vaai la i le mea ua loa ua poloka nei tua le, le tatou Friendship Park. Friendship Park, ia. O lea ua faaleagaina vaega o le taligalu, ae ua matua asu i luga i le tele o ituaiga galu ia pei e taamimilo foi lele. E oo la i le tatou Nafanua, la ua la e faaopeopea, aua e le sefe. O nei lea na tatala aloaia ai le Nafanua. A, le taunuu mai o le tatou vaa fou lea. Le vaa fou, O nei la lea na tatala ai. O taeao, lea e i ai le polokalame foi lea o le taunuu mai o le tausala o le kelope a tatou. O, o tusa lea ua siamupini tatou, a. Le ua siamupini a tatou. Ua alu lenei aso, lenei vaiaso, o faataitaia le tu, le taimi la sauni le, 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 le manatua le la sauni e lau le, ma le tamaitai lea, Ia, Puerto Rico, ia, ia, lea ia, malo. Ou te fai ala mo utu ma faataitai foi lele ugalima foi lele a. Ae ou te tago ala si au mea taalo le pea foi lele faataitai foi lele faapene lau tu foi lele. Aua o le, aua o le, o le faataitaiga lena, e matou toe tutū foi i le malae vaalele. E, e ese le manaia. Ma Ua, ua, o le aso Faraile le ma foi mai Tutuila. Na ma omai loa le piki le ma rental i Taumeasina. Ae se o ma omai ma te o le ofisa o vaa. Ae a vaai mai, le tumu a tagata e, e pue ata i le vaa. O fai, fai tatala atu loa si tama lea. O le a le mea, o le a le, o se vaa ea ua te i au. Ae fai mai, o le vaa a Saina leaga e fia ula vale tele. Fai atu, o le a le mea ua tupu? Fai mai, o le malosi o, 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 a, o galu. Lea ua aumai, ae pe Ua motu le taula. Ua motu le taula, ua motu le taula. Ae a, ta se sa ou vaai atu i le, i le aso lena, fai atu i le matou aiga, ese lava le fati mai o galu, a. E ese faapea, E po o le mea, ia ua fai atu nei, ta vave ta o tatou nuu, te ia ua oso mai tsunami. E ese, e ese foi mo le mamalu o le atunuu. Sao lelei, e ese, e ese ituaiga galu. Te vaai ae o le sami, ua palapala lava foi lele a. Faapea e fefe, pau lava le mea ta se sau faapea si matou aiga. Pau le mea lea e tu ai, se i mafo'i tua'a oso le seafa. O lea ua i ai le, o le mea la lea e nofoaga lea i le vaa la lea po o le nai si vaega foi mai Asia lea, ua amata ona manogi le le kiso ma le suauu a. Talosia ia e le liki le suauu leaga ua faatafa le vaa. Sa'o, Faatafa le vaa, ou te iloa la, lou a, e mo au ia le inisinia foi lele, a, ou te iloa ua susu le kapalaika ma mea o sipaka, ina ua sosolo ane lava la, ia ae pule lava le inisinia aua ou te le iloa se mea tau inisinia. E, o le tala la lea na maua nei i le, i le, i le rental, na matou aso siaki le taavale, fai mai, fai mai, Ua fiu leoleo e taumafai mai le, le, le afa, le a le igoa o le tagata le kapikeni. Yeah. A, e, e, e maua aku e leoleo, e o ngā, fai atu, Fefe, ke ofo kai ka nga lave, nga paulia le vaa le aso fale, le aso le aso la ia sa. Aso, a le fai mai ua, ua maua ku le o ngā, e le fia alu ese ma le vaa le saina. Sa tatau loa ona fai le vaega lea. Ia, o le fai le tala a Iona, o le a toni oe i lalo i malu ai le sami. Ia, o nai vaega. Ata faapea, se vaai. Lea foi ua faaliliu, a fai foi au failiu faapea, ui vaai, ia e sao. Ae maua mai nei, ua kou ai ma taatia i lalo le vaa. Sao lelei lava. Faapea, oi se fefe. O tulaga ia sa lapataia ai le tatou atunuu i lenei vaiaso, a, ona o le tulaga la lea o suiga o le, e oo i auala foi ia e tu lata i le auala, fati a galu ia ua oo ia i luga i le isi pito, a. E sau tasi lava mai le itu i Matu. O le mea lelei ai la, leai se afā o lapataina ai le tatou atunuu, leai ni mafuie. A lea e fai lava ma lulu nai ta mea laiti ia ma fai mai le faatoesega a le tina ia te au foi lele pe a lulu mafuie. Ia. Po o fea, po o fea e i ai lau susuga ae oso le mafuie. A o, a o, o le isi mea tupu e, Ua o ananafi faalua ma o i le malae vaalele, le ma o i le maliu lea o si matou ekalesia na mai Wellington. A o le afiafi, matou o e piki mai ia lou nephew ma lana fanau na o e fai holiday i o i Niu Sila. O le auala ma aulia la Tasesa, ia e te silafia taeao pe a e susu i le faataliga o le tausala, le global. A o le auala lea i le va o, pei o Fasitoo-uta, oka, e o au, ae vaai matuai Lea la ua to timua, so e pei o le lolovai faapea lau Sao lelei. Oi, so le tuaai leva ona fai nei auala le a foi lele. Talosia ia, ou te iloa o se, o se history lea mo Samoa i le, i le foi alo o le atunuu. Ae a. Manaia la, o le matuai lelei foi a le tatou tausala lea e ua Ia, lea e alu atu nei lea na alu atu le, le faaiuga o le vaiaso nei i tauvaga i le Pasefika Ia, ae a. i Nauru. Manatua la o le, o le history foi lea i le atunuu o Nauru ia, e le i malo muamua se latou tausala. Ae ua liuliu se tofa i le vaega lea o le pulega o tausala i le Pasefika, ave tasi ai i seia Se i, o se faiga faapaleni foi lele ma, ia, lea la ua ave i Nauru e faatino ai le tauvaga lea. Alu atu ai le tatou, a fiki le laki i le tatou tausala lea aua ou te peki foi au ia e manumalo, e foi mai la le tamaitai lea, ou te iloa e agavaa loa foi e alu i le, le isi sui e faaauau le isi tauvaga lea le global. Ia, a lea foi la e taumafai e nai fautuaga foi lele mai le pulega o le vaega lea o le Manaia Events, lea sa latou te taumafaia le vaega lea o le tausala, tapenaina mea o le tausala a Samoa. E, ua tatau foi ona vaavaai agai i le Miss Universe latou ia, a. Ae a, e, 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 ae silasila Tasesa aua ou te follow up ai i mea ia o Miss, a, Miss Samoa, Miss South Pacific. O le, o le, o le teine lava lea sa tatau ona malo. A, le teine lea o Heilani i le Miss South Pacific. Ua sau nisi au tama mai Igilani ma matamata mai. O le iloa po o le a le mea na malo ai le teine Papua New Guinea i lana kalegi foi le kakemi palau. A, le, a o le teine lea, ia e leai se tausala e kākāfiki a foi le le kenge lea o Heilani. A, ae te i ua, a vaai lea laku o le kenge lea. Faapea, oka, ia ma e sao ia, e vaai mamao atu lava le kenge Samoa i lona sei, a. Sao lelei. Faapea, talofa e, e leai se Samoa pe le sili, a e leai ua, o ai, e laki, vaai lea na faapale lava le teine, a foi le, o le teine first runner up ma le. Ua e taua la le vaega taua lea o le faalauiloa la lea a le atunuu. E le gata o faalauiloa le igoa Samoa e ala i le alo lea o le atunuu i le tamaitai tausala lea a tatou. A lele ua sei uma lava ma tausala o isi atunuu, ua foi ma sei. Ua, ua, ua pipisi atu le a? Lea ua pisia atu le, ia, ia le, le tamai mea laitiiti lea o le sei. E tau atu ai lava le igoa Samoa i isi atu atunuu. Manatua la a, a sei nei e tamaitai ia le sei e foi i latou atunuu. E tau ai la, o fea? O Samoa sa. Ae, ae ata se sa lou ata i le mea lea. E, e, o fea, ia ai o le auvaega ia announce ina le teine lea ma, Miss Sam! Ae oso ma le Bahamas. Ia, tonu. O faapea, ai sole, mea komu lea, ai o le sese, faalua ana tupua faapea. Faalua. A la ua tu se teine o Heilani ma faapea, mea komu lea e fai mai Miss Samoa, ae oso ma le Bahamas. Ia, o nai mea ua sasi foi lele. Ua talofa atu foi i tamaitai, a, e sao ai latou ia sa, sa host le po lea, a, o le vavao ma le pisa o tagata, a, ua tau le lagona e nai teine ia le, ia le faalauina o ia mea. Ia e oo mai lava la le, le uma o le soifuaga nei, ia o le a lagona lava le maasiasi foi le maoaluga o le mea faapenei, a. Ia, manaia. E manaia tele o le faataliga lena i le aso. Ia, ae a taeao. Ia, ae tapuai ai foi le tatou atunuu i le tatou tausala lea. O le tama o le tamaitai lea o Moemoana, sa ma ola faatasi sa ou faigaluega i lona tuaa. I lona tuaa. Aua o le tuaa o le alii lea o Freddie. O lona tama, tama o Moemoana. E ona le falefalaoa foi lele o Swanky lea sa i Taufusi i aso la. Ia, le bakery lena sa i ina, o le, o le tama lena. Ia, o le grandfather lena o le tamaitai lea ua tausala nei o Samoa. Ae manaia foi ia lana outstanding mea le le laga siva a i le, i le ailaoafi a. Sa'o lelei, o le matua matautia le matautia ia teine Samoa. Ia, a o le a vae foi sina musika lea, Karina toe liu mai loa, ia, faaauau le vaega mulimuli o le tatou tautua i lenei aoauli, ina ua see mai le taimi lea ua 9 minute e tea i le itula e 2 o le tautua mai Samoa a le siufofoga o le laumua. Tupulanga, Tuioga o Tafa. Leitu o Tupu e vai se ula leanga, o o sina ai ama. So, so nei le malamalama, Taga'i faalelei na fai si au fana, O le pogisa, e le amiotonu. Malama le taeao a e vaai atu, e pei e faaletonu. E saulaia, siva maia, sausil maia. E saulaia, siva maia, sausil maia. E saulaia, siva maia, sausil maia. Nofo se toatasi e vaavaai, Nai e tou mea inu nau mai, E le mailoa, le moemoenoa, Ne i foi mai o talofa, Ua le atoa. O nisi e faalogo i le musika, A o isi na o le faifeufika, Fika lelei, fika leaga, Pau le tele mea nofo manava, Ae le mafai tatala. E saulaia, siva maia, sausil maia. E saulaia, siva maia, sausil maia. E saulaia, siva maia, sausil maia. Saulaia ma e siva fifi, vai saupanga manaia, sausil maia. Saulaia ma e siva fifi, vai saupanga manaia, sausil maia. Saulaia ma e siva fifi, vai saupanga manaia, sausil maia. E saulaia, siva maia, sausil maia. E saulaia, siva maia, sausil maia. E saulaia, siva maia, sausil maia. Saulaia ma e siva fifi, vai saupanga manaia, sausil maia. Saulaia ma e siva fifi, vai saupanga manaia, sausil maia. Saulaia ma e siva fifi, vai saupanga manaia, sausil maia. E saulaia, siva maia, sausil maia. E saulaia, siva maia, sausil maia. E saulaia, siva maia, sausil maia. Tausangi manu i uga o laau, Ala e pua ita mapauau. Ai tue oi le vao ua sigia loo nei agaga. A mole mole pai mai a tautala. A e noa ita musue i se faiva ae asa. I ne i ulagia ita tuaga le tupulaga. You kiss your lips so so my mind. Shine like a bird when the sun don't shine. Real is a dream, really is something. And I'm not sure, buddy, baby, that you know what I mean. Lai mai leo sautia ia ole malolo. It was all because of you. You kiss your lips so so my mind. Shine like a bird. It was all because of you. Toe la a e tua, faasao lou papa. Katerina, o le pese lea sa ave, le taumatau agavale, taumatau agavale, ae kiki loa le taumatau le agavale vaai le sulu. O le aoauli matagofie lenei o le Aso Tofi agai atu i le faaiuga o le vaiaso. Ia, ou te iloa Katerina lea ua amata foi ona i ai le tulaga foi lele, ua la amata ona tapenapena le atoa le isi. A o le alu o le faapasi le faamanogi ua laga lea la alu luga le pasi a oka. Aemaise la tama e tietie pasi. Pasi, pasi, pasi. E, ou te le iloa ia le faiga lea e fai ai foi lele, leaga ua ou vaai ai a. E pasi la, e uma ona pasi, pasi, ona faapea loa lea e le gata i le ae faapasi i le mea lea o le lima ae faapenei foi lea. O isi la, faapenei foi lea. Ona ou fesili lea i ai, o le a le mea e ala ai ona fai faapena foi lele, fai faapea. Fai mai, manatua la ae taga faauouo e sau e taamilo mai tua. Fa, oh, o le Ae manatua la, o faapea, o le aoteatea le alu a le pasi ia. O a la nei kavio e fai i luga o le pasi. E saunoa foi, o le a foi, o le a le afiafi na matou tietie atu ai faapea, ae sau loa le pasi, ua manava. Aua ka ta sesa fefe, ou te le iloa pe faafefea ona manava i totonu. Ka vaai atu, e le iloa aku, o ata pasese le pasi. Ou faapea, fefe e, mafaufau faapea, ia e sao ai la. Ae a o ita ia i le mea lea ua tau aumai nei i Samoa, E le aoga na kulimi ma lipstick ma fagu faamagogi tasesa, aua e sau lava le afu ae ua solo atoa ai loa. Na, sao ai lea o le tala foi lea, ua sisiga ese lava le plantation, la e le igoa o le mea. O le foundation ma le plantation. A lea o lena, e ta te, e i ai le isi le ata, e ata leotele loa foi lea. A, tai, e vaai atu, e ese lava le lafu o le pito i luga, ese le lafu. Aua o outou ia omai mai fafo foi lele malulu, a. E omai la e pei e natural lava le vaai atu pei e ata foi lea alafau, a. E logofie la le au faatau talo i inei ma le au, ma le au faatau niu, a. A o tama la lea i inei, seiloga e po sina tamai mea foi lea pei mumu se isi numera maku mumu foi lea na vaai atu lea pei o pa, e ta te, na pea ai lea ua taumate gata. Leaga o si kaile matou i inei a Katerina, ua tau tutusa ma foliga o outou i ina. Ua ta le iloa po o inki, inki, anki, inki, a, le faiga o le mea foi lele ua le iloa. Po o fea sao fafo, a o fea sao i inei, po o fea fafo, a o fea i inei, ua tutusa uma, ua tapili tou ili, tapili foi ma ili a tama i inei. Faatoa iloa le eseesega, ua vaai atu ua leai uma atu lava outou ia e o, ae toe nofonofo lava na o ia i lona fale. E sao ai, e sao ai. O le, o, o le, o le si mau ola lena i Tutuila, ua manatua atu i lau saunoaga. Ua, ua, ua fai nei foi fai mai, mea lea, fai atu, ea, ea, fai mai, mea lea ou te iloa ai le meaalofa a Niu Sila ia outou. Ea, fai mai, o tou vae e ese le papae. Ou fai atu, ai. Seiloga e fai tou ofu ae vae umi, vaeane le faafofoga mai a le atunuu. E ese lava mea e matau a le vaega i Sao ai le pese foi lea a Tasesa. Liliu le taimi, a. E. Ia, e i ai nisi e fia momoli au lau faafetai ma ma alofaaga foi Katerina manu o i nei, ia ua le e fuafuaga e toe foi atu i Aotearoa i le faaiuga o le vaiaso. Ia, faafetai mo lou avanoa, ia e le i faia foi se tala, ia e momoli lava lau faafetai i lau susuga. Ua manaia foi sau ai le upu foi lea faapalagi, really nice to meet you Tasesa. You know, e sao a, a, a uma loa le leitio i le laumua, siufofoga laumua, ia tuu mai loa i Samoa, ia lea ua, ua ta oo mai nei, ia faafetai i le Atua ua feiloai foi, ia faamanuia le Atua i fuafuaga uma ia te oe ma si ou faletua ma le nofo a alo. Ia ae avea foi lenei taimi e fia momoli atu ai le faafetai o ma loto ma le tama o le aiga i nai i nai uo ma e na ma aiga pele i le motu o Fiafiaga i Tutuila, o e na alolofa ane i le ma ma malaga, ia le Atua ia o i ai le tama o aiga aemaise lava le Afioga ia Peseta Tialuga Sunia Seloti, ia ma si ona alii, le Afioga ia Sua Seloti, ia ona o le la agalelei ma le agalofa ia i maua, ia, ma e avea foi lenei taimi, excuse me, e faamanuia atu ai lou aso, lou aso soifua, lou aso fanau Tia, Tialuga, ia manuia tele lou aso fanau i le aso Lua o lenei vaiaso, na faamanatuina ai lou 70 tausaga. Ia, o alofaaga ma faamanuiaga mai ai maua. Manuia le aso I ai se soifua. aso i luma, ia tatou toe feiloai. Ia faapea foi si ou, si ou uso, si ou aunty ia Lupe ma si fanau i Tutuila, i Amerika Samoa, ia, o le Salaia ma Matt, ia, ma Fuga, Vasati ma latou uma lava. Ia faafetai i lo outou agalelei ma le agalofa. Ia avea foi lenei avanoa taua sa sesa e avatu ai faamaisega lava i si o matou tama, o le matou Ekalesia mai Stokes Valley Uniting Church, o ananafi na taunuu mai ai lona tino mai Niu Sila. Ia, o le aso a muamua taeao, faapea ona lagomau ai i lona aiga pele i Lalomanu, i Aleipata. Ia faamaise atu ai i si tina le susuga i le failauga ia Seleisa Poa ma le nofo a alo, ia faapea foi le matou Ekalesia i Stokes Valley Uniting Church i Wellingtone. Ia, o, ae momoli atu lau faamalo faafetai, afai foi e i ai se upu ua sala vale i le faafofoga, pe ua le tatau ai i se taimi ua tuanai, ia alofa faamagalo le auauna le faatauvaa, ae Tasesa e le galo le tatou mafutaga. Faafetai tele lava. O a foi ni mea ua, ia o le fiafia, fai mai le upu a si olomatua o le faletua malolo ia Fereni, ia o le, o le ata lava, o le fia, ia o le vailaau, vailaau lea e fiafia i, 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 i le ma tatou mafutaga. Faafetai mo mea uma, faafetai mo le avanoa matagofie ua aumai i le auauna faatauvaa. Ia o sina tala atu lena Tasesa, faafetai mo mea uma, ia lou laufofoga fiafia. O le ataata foi i le tele o ta jokes, ia e sao lava. Ae faafetai mo mea uma, faamanuia tele ou tiute ma galuega a o auauna ai i totonu o le leitio o le tatou atunuu pele i Samoa nei. Ia, ia o le se upu atu lea a au le lou le tinā i lenei itula. Faafetai mo lou avanoa. Ia, ina e le galo le mafutaga, se fiafiaga foi i le pulega o le tatou leitio, le Afioga i le Alii Pule Afamasaga ma le aufaigaluega i le tatou Ofisa Autu i le tou atunuu. Ia, o tatou ia i nei, ia, o le auaunaga i oe, ia, o i ina lava lea i ai nei, malaga mai foi i Samoa, ia, faapena foi i latou uma lea e faafogafoga mai o le tatou alaleo, a outou malaga mai i nei o fea lava ia se tulimanu o le lalolagi o lo o aumau ma saili manuia ai foi, a malaga mai i Samoa, ia asiasi mai i le tatou ofisa i nei, ia, aua e leai se eseesega ma le tatou ofisa i Niu Sila, ia tatou mafuta, ia ma tatou talitalie ai foi, a, e eseese lava tala latou ia, a o le aso o le vevela, o lea ou te vaai atu ia Erica Maoe, fai mai lana, lana saunoaga, ua o lea i nei, o lea i nei, fai mai o Anamoa, e fafaga ai mo mea o penu foi lele e le fafaga ai ni alaisa, a, mea la lena ou te vaai atu e matua leai ma se, ma se moa e lata ia, ia, ia E toaga e valu le popo. E na o le valu o le popo. Manaia, fafaga pea moa a le isi aiga e. Talofa. Ia, manaia, o le, se avanoa lelei lea ua tatou mafuta ma tatou talatalanoa ai. O se faamanuiaga foi mo au ia i nei, le omai o paaga le tatou leitio ma tatou talatalanoa ma talitalia i nei. A, manaia tele le mea lea, na o le vaai atu lava i tusitusiga o ane i luga alofaaga ma momoli mai ia, ia le lagolagosua foi lele. A manaia la le mea lea o le fevaai ai. Katerina, le vevela o le la lea e i ai tatou i nei, a, sao ai lea o le tala a le loomatua augata lea ua i ai nei, a, tautau nei le tagamea, manatua la lea e fai ma timu tatou. Tautau la le tagamea i fafo foi lea. Le faiga la le augata le loomatua foi lele, le, ua taatia e i ai la lana granddaughter laitiiti. A, e 4 tausaga foi lele. Ua augata e alu e ao mai le tagamea, ae vaai atu ua faauli foi lele e tala atu ananafi la timu. Taoto atu le loomatua mai, si au kama, si au kama. O lelei ia nei kenikeki, lelei nei kenikeki. A le ao mai le ta tagamea. Alo, manatua le laitiiti, le atu a uu le isi le ie toso mai, sau latou mai, oh, ka fai ua poko kenikeki, ua poko kenikeki. Koe ala koe mai le isi kasi, koe ala mai le isi kasi. Uma lelei ia o lau le poto. Mai, oh, ka matua poko le kenikeki, kua poko. E uma le tagamea, o ao e toatasi si mea le tagamea. Ae matua e fa, matua e taatiatia lelei a le tulimanu o le fale, a. O le mea la lea e fai atu ai foi lele, ia, le vevela. Le vevela lea i tatou e Katerina. Ia, e, o aso a e tatau ona fai, ma fai sina gaioi foi lele e faamalositino. A, sina faamalositino foi lele ua, ua ese le ituaiga vevela ua vevela ai tatou. E sao ai, e sao lelei lau saunoaga. Ia, a o le isi la loomatua e na tō mai loa timuga faafuasei fai mai le loomatua, e kaukau ai pea, e lelei foi gasi i koe o se isi oa ia toe mai. Tautau ai pea, e lelei foi lena le timu, e aveese isi oa la e totoe, a, e lei mamā. Ia, na, ia, ae o le tulaga na i ai, e faafetai i le tatou atunuu le mafuta mai, ia, a o le tau ai e Samoa, Katerina, o ka se manaia o le tau o le tatou atunuu, a, tau o le fai faatoaga, o le tau e, ae pau lena mea o le aufaifaiva. Ia, la, ia ma te soifua lenei taimi. So ia te naunau le fuga, a, ia, ma le, ma le alogo, ma le bonds, ae tautuana le saogalemu, a, e tua e ni ai a tupe tatou te maua pe a maumau le soifua se tasi le tulaga fesuiaiga o le tau le i ai tatou, a, ia, aua o le mea lea, e leai lava se isi e fai i ai se, e leai lava se isi e televave ma fai i ai se poto foi lele, aua o le ituaiga mea, e toe talanoa atu i se tatou talanoa lelei lava o matala le, a, le mea lava lea, Ae toe talanoa atu i le isi taimi foi lele, a la ua faatafa foi lele ua le, a faalogo e ese lava le tautala foi lele a. E a ea? Faasaga ma le manino e le o lagona ae faasaga lelei mai loa. Ua sui lava foi lele a. A o fea ea ua oloa? Ua le iloa loa. Ua le iloa loa. Fea le sau a i le galu. Na alu lava le fee ma ave. O nai vaega, nai vaega ia o le aoauli tatou tatou fiafia ai, tatou talitalie, ia a o le saogalemu pito sili ona taua mo tatou. Ia, o nai fuafuaga na o lo o agai atu ai le tatou atunuu i lenei foi vaiaso, ia ae faamanuia foi le Atua pe a toe taliu le faigamalaga. Ia alofa pe, onosai pea ia si toeaina. Onosai. Ia faamalulu atu. A oo atu foi i o ua sui le, a ua sui ua le toe, ua malolo le toeaina, a ia ua tatau foi ona. Ua e faia, ua e faia le pese foi lele, le fiu e valaau foi lele. Omai i luga ia uso le pese. E uso le pese e talosia le, le mai o le toeaina. A la e tu mai tua le pola sisi foi lele le lomatua. Mai uma, uma, uma loa, uma loa. E le uma. Fiu e vaai atu, ae se i toe mavava ifo la mai, fe, oh ia. Pei e gau le poka foi lele, ua toe ola mai. Ia, ae, nai mea faapena, ia. Ia, e manuia foi, manuia tele lau susuga i le faafeiloaiga o le, o le tausala taeao pe a. Ia, ioe. O ka fefe e le, i le, i le, i le. E, na muamua mai le sei. Na aumai muamua le sei. La lea la e pe a la e taaalo ai matou pusi le sei. Talofa e. Ia, talosia ia ia tapenaga fefe e le aumaiga o le tausala e toatele, toatele lea ua maua lea agai e faatali le taunuu mai le tausala foi lea ma aumai le auala. Tele loa foi i ni tapenaga afioaga ia ua ia latou foi afioaga le faataliga o le tamaitai, ia aua o le talaave. Ave lea mo tatou, ia o se lui foi lena mo isi tupulaga talavou tausala ia a le tatou atunuu, tapenapena mai e o. Aua ua ou fiu e toe una'i le tina o le aiga, sau, sau e alu, sau. Mai la le tausala, le tausala a le tatou nuu, le tausala a le tatou nuu. Ae le iloa ana e saunoa i ai, o lau, o lau tausala. Sau, sau e alu lau tausala le. Ua tausalaina ai oe. Ia, o nai motugaafa o lenei aoauli i le tatou atunuu. Ae manuia tele faiva, se i vavae foe o le tatou tatou tautua lenei aoauli ina ua see mai le tatou taimi. E le o toe tele se taimi o totoe, toe 19 minute. Ia o lo o totoe le tatou tautua. Ia ae faafetai tele i le faletua ia Katerina ia ma le tama foi o le aiga. Ia i le avanoa lea ua tatou mafuta ai, faafetai foi i meaalofa ia tauaoina e fesoasoani i le tatou auaunaga i inei i Samoa. Faamanuia tele le Atua Katerina i le aofoai faatutu mai le Atua mea ua faagaogaoina lona le agalelei. Ia ae mo tatou isi tatou nei, ia tatou eva, ia ae faamanuia foi le Atua o i ai fuafuaga i le tatou atunuu, manuia a tou mea na e fai i inei, pe sese pe sao, fai pea a tou mea na. Ia ae o le e vai foi sina tatou musika Katerina, ia i lenei aoauli. Faamalo Samoa, ua ou iloa, ua lauiloa lou igoa. I lalo nei ma le vasa atoa, i lou alofa fualea. Leai se oi, leai se popole, mea uma e faigofie. Tua Samoa, ala mai loa, sapasapai lou igoa. Mea e te fai, fai a mafai, tago pei ona e iai. Lou faavai, ia faamuamua, tago o le manuia le lau taua. E alofa ane, nonofo faatasi, sa a mou o a, o oi o le penina. E alofa ane, nonofo faatasi, sa a mou o a, o oi o le penina. Amuia oe Samoa, lalolagi atoa, lou faavai le Atua lea. Ua sau ai nei i le vaao malie, malo malo faigofie. E lima fetu o lau fua Samoa, ua agiagia i le ea. O tupua tamasese, tupuola e file o Samoa, o le tamaaiga lau Samoa lea. O tupua tamasese, tupuola e file o Samoa, o le tamaaiga lau Samoa lea. O le faatonuga mai i le maloso le fai mai e faamalosi tino faamigoi mai so le lotino e faasa o le se faaegeege o le loo matua ma le toeaina ua le toe valua kea o mageso le taua tele o lenei ai kia soifua maloloina. A oso a moe se matua i lue matua i lue agavale mai me kamakau e le mai a e malusia e oo i le faavavau se matua i lue matua i lue agavale mai me kamakau lue mai la lue mai konga faasale au faapapogi. Sole. Faalogologo mai ma lenei faamalosikino a tatou taeao le malae. A ea alii, tatou taeao, ua tatou faamalosikino. Amigoi musele o le tino, a, tau! O pou le nuu, le au malumalu e lua i totonu. E ale au maga a le nuu, faamaopoopo ua lava nei sasi. E le faatapulaaiga o ni tausaga o lenei a seka. Le mea taua ia tutusa uma taga se tueli paleni mea uma. A oso a lue. Se matua i lue, matua i lue, agavale mai me kamakau. E le mai a i malusia, e oo i le faavavau. Se matua i lue, matua i lue, agavale mai me kamakau. Lue mai la, lue mai konga faasale au faapapogi. Sole. A, a mai a mea Tuiseve sali. Sole. A malosikino le walu. A ea alii. Faamigoi le mea. Yo, ta. sole lo'u fefe i le folafolaga a le aiga la le au kafa o le vai kaele i le lakou papa le gagau ma ou faalogo ai le gafagau la e ka'u ai sole kaigoa ua makuā i kalava le tamaloa. O le agila o le mea a fai ka o ka'u sa'o i ai sole a ka'u sa'o ke vaai aku i le tamaloa pei o le sau ai a o le loo makua fo'i ia makuā le maua lava o se ko'a e leai se isi mea o le koa o kukuli pauga o le vai faaola. Sorry, sorry, malie lou loko ua ma'o mai maua gau e le paipa faamolemole faamagalo mai. Sorry, sorry, ma ke o mai upu o le vai o lau kama le aga e ki o le paipa ae gau ai. Sorry, sorry, ma se'e lo'u vai lalo pa'u ai ma ke faamalulu aku ai i le ou aiga ua pokopoko mai a o maua o le a koe fo'i lelei maua o le gae ka'u mo. Mou fai aku fo'i oi ke popole fekalia uma le mea lega ua vaai aku i le luelue ulu o le aiga i le fiafia ke vaai aku i le loo makua ua kagi ua sologa loi maka ke lelele kagi i le fiafia ae leaga o le kagi sole i le ika. Ua uma nei la o le loo makua ma le koeaiga koe o lona fagau se aua i ke popole e lelei o'u lima ua leva le i koe sausau. Ia ae sa'o fo'i la oe le muli fautua o to'ila uma sau ma le fia iloa aku loko ka fekuli mai ae oo loa mai le lese lau. Sole, sole, e le mama'i fo'i nei fagau mo uigi i le kai ko fiku ua o lau kama muli ai le aiku. Sorry, sorry, ma ke o mai upu o le vai o lau kama le aga e ki o le paipa ae gau ai. Sorry, sorry, ma se'e lo'u vai lalo pa'u ai ma ke faamalulu aku ai i le ou aiga ua pokopoko mai a o maua o le a koe fo'i lelei maua o le gae ka'u mo. Fai o le tonu la o sole sei fai o se faiga ia feala age o le aiga ua koe lelei o le lakou paipa au ai o se pau kau i sa iai e poloka i le vai ae se'i su'esu'e malie o ni mea fou e koe lipea ai. Ia sau la oe e a'e makua sai i le megakai saisai faasolo akoa aua lava nei koe pasi mai o se vai ia wai ai o okay fine ua sili aku i le mea gai ai. Ai ko pai pai o mau i ko whala i pai pai. Sole, sole, e le mama'i fo'i nei fagau mo uigi i le kai ko fiku ua o lau kama muli ai le aiku. Sorry, sorry, ma ke o mai upu o le vai o lau kama le aga e ki o le paipa ae gau ai. Sorry, sorry, ma se'e lo'u vai lalo pa'u ai ma ke faamalulu aku ai i le ou aiga ua pokopoko mai a o maua o le a koe fo'i lelei maua o le gae ka'u mo. Ai ko pai pai o mau i ko whala i pai pai. Musika mai i lenei aoauli le tautuas mai a le siufogo le mua mai Samoa nei e na ua see mai le taimi lea ua toe 4 minute ta le itulā e 2 i le aoauli e 3. Ia, o manatu, ia, la a faauma ai foi i se tautua, ia, auaunaga, ia, le auauna vaivai mai Samoa, e faamalulu foi, e leai foi se gagana, ia, po o se, o le tautamalii i le faafofoga mai a le tatou atunuu, malu ave i fale se finagalo ua aafia, ia, ae alofagia e le Atua ia fuafuaga o lenei aso, lo tatou atunuu, ia, toe faamanatu atu lava le tulaga i le saogalemu. Ua le iloga se mea e lamatia ai lo tatou, lo outou soifua ma lo tatou ola. Ua so o se mea lava, a. Ia, ae o le taimi a tatou te faatamala ai, ia ma tatou faamamuluina le puipuiga a le Atua, ia e tapa lana puipuiga mo i tatou, ia, e faapena ai loa ona mafai e Satani ona lamatia lo tatou ola. Ui lava i lea, o le tatou pipii pea ma faalagolago i le tatou Matai, e aumaia ai lava le puipuiga saogalemu ma le malosi mo i tatou uma lava i lea aso ma lea aso. Toe faamanatu lea lenei afiafi, a o faafoeina lou sa i luga o le tetele, ia, po o fai foi se kuka i le tulaga o le uila, ia o se galuega o lo o i ai mai le tulaga e aafia ai, ia tautuana le saogalemu, faalagolago pea ao le Alii e puipuia lo tatou ola i aso uma, ia tatou te mautinoa ai le malutia o lo tatou soifua ma le ola. Ia, o i latou foi o la sa foufou mai mo le galuega ma tiute o le afiafi latou ia faamanuia tele atu le Atua ia te outou. Ia tautai le Atua ia manuia ia faiva ma galuega, ia seia oo foi ina faamaeaina se taimi o nanei, ia po o le taeao foi le taeao. Ia ae mo lenei afiafi, manuteleina fuafuaga o lo o le a feagai ma le tatou atunuu le faamaeaina o galuega, feau ma tiute, ia aemaise foi gasesega o taumafa. Ia manuia foi le agai atu i le faaiuga o le vaiaso i si o tatou atunuu pele. Faafetai tele le faatasi mai, faamanuia le Atua i paaga uma a le tatou leitio, feiloai foi i le Aso Gafua o le vaiaso a sau. Musika lenei e faamaea ai le tatou polokalame o lenei afiafi, ae mo le taimi nei, ia faasoifuaina le paia ma le mamalu o uo peleina paaga a le tatou leitio. Soifua. Sole, sumai, se o me tatou o Tatou te ewa le Pacific Club E whaau mai o le pō Le apatuna e le lololo E te le mai foi ai Eva mai, eva i e whaate ai lo vai vai Ia ti, tais, tia, seka, pisa Musika e te fiafia ai Sauma mai lau panga, whaamanga ia i lau e vanga E uma o le pōlua koe foi aku fisi oe whaamawhangawhanga Yeah! A le ai foi o le ngā, kongi sau kasi mawhangawhanga Whaaseki ai au fika o lea ua kui mai o le musika. Put your hands in the air, yeah, yeah. And move your body side to side, yeah, yeah. Put your feet on the ground, shake me on the round. Move your body, shake your body, jump up and down. Sei mapu mai sina fanu, sei whaamalo sino ai. Miki kasi, miki lua sole, sei whai fuafua. Whai o lima, whai o vai, pea e whina ai. E ese ese umalo musika, e te vai pa mai ai. Ia ti, tais, tia, seka, pisa, musika e te fiafia ai. Sauma mai lau panga, whaamanga ia i lau e vanga E uma o le pōlua koe foi aku fisi oe whaamawhangawhanga Yeah! A le ai foi o le ngā, kongi sau kasi mawhangawhanga Whaaseki ai au fika o lea ua kui mai o le musika. Put your hands in the air, yeah, yeah. And move your body side to side, yeah, yeah. Put your feet on the ground, shake me on the round. Move your body, shake your body, jump up and down. Sauma mai lau panga, whaamanga ia i lau e vanga E uma o le pōlua koe foi aku fisi oe whaamawhangawhanga Yeah! A le ai foi o le ngā, kongi sau kasi mawhangawhanga Whaaseki ai au fika o lea ua kui mai o le musika.